Jiwer styrej gwiestci. Przóde gwiestci, chtarnych łedzały po Kaszebach, mieszkały we Gdyńsku. Od Barbara aż do trzeciej adwentowej niedziele one chłedzały po bogatych gdyńskich krumach i kupiwały tam zybówci, bumci, szokoladę, kuszci, jabłka i łyżechę dla posłesznych dzecy. Jedna z tych gwiestków miała kupione ful miech darenków, a ty nagle łena zachłyżała. Czy łena haszka, ty zdzinu i ten miech, a czy łena so welikarza, ty łena zaczęła szekać kradnisza. Łena szła nyprzód do szandary, ale ten kradnisza naleźć nie mógł. Ty łena szła na rynk i sa wypitiwa ledzy, czy łenie i miecha z darenkoma nie widzele, ale ti ledze łe niczym nie wiedzele. Czy łena przeszła nad młotławą i zaczęła sa gdyńskich bówków łe ten miech petać, ti łeni zaczęle sa z gwiestci weszczyżac. Gwiestka szła smutny dali. Czy łena szła do dum, ti łena sam spitały to głębka. Ten tiż łe niczym nie wiedzą. Była ju wileju głedów, była łe przepełniu. Był czas wereknąc w darga. Gwiestka miała w tym dniu łebinc wysoką, łesował, barnywcz i matarnia. W tym czasu nie było tam teli budynków co tery, le tam sam stoja jak z hecz. Do domu gwiestci przeszły błecun, kuń, kłezu, kłeminiusz, szandara, strech baba, smierc i purtk. Oni żdele tam i rozmyśleli nad tym, co zrobić, bo bez darenków oni nie mogli nigdzie wereknąć. Stała się ju noc. Styry zydzier na rytyszu webił jednysce razy. Styry pitrochłewe latarnie wyświetliwały styry wąsci gdyńści gasy. Lece pomału zaczęli iść na pasterką do kłescoła świętego Niklosza. Ich nie było wiele, bo Gdyńsk w tym czasu większym dzielem był leterści. W nim przed dwierze gwiestcie zajachał wasung. Zazłoniłe złunci, czyli dziesiąt krysniantów nalazło sam w izbie i łedda gwiestce pusty miech i listę z posłesznyma i nieposłesznyma dzecama. Gwiestka naprzód ich szkalowa, ale czy łena so dowiedza, że krysnianta rozdały darenci według spisu, który łena zrobia, tej łena sam ucesza. Posłeszne dzetci sam ceszały, że łene dostały darenci. Nie płacejusze sam tiż ceszele, bo nie dostale w nym roku kłerbycza.